Please subscribe. Subscribe now. Khurumjari mayam ngasidi adong gi wakhalon asida kari phaubi bagi haibdu ngasidi khangminasi ngasi aina pujariba si science fiction kaya dai thijalurba Sundrang gi paumi ekhoina pijaba paudam science asida nainar ka dawribsi maru oina khwai degi khoina prithvi ste phauriba Bermuda Triangle Masigi maram masida nainagadariba science fraction kaya si mayam pumna khangminasi nainaminasi fraction asida tholakliba khudingmak mayam na ngakpigani maramdi haijariba lijariba khudingmak si adomna lawsinnabagi damak natte adomgi pukning wakhalbu ngahak potha hanjanabagi damaktani ngaihak miteng tabi naba haijari Aikoina hojik Bermuda Triangle haina leiriba si adomnadi khanglambaya khanglamdabaya masida chingshanbai sakti ama lei hairibsi karina no haibsi kana matana hojik hawa puthokpa ngamkhidri puthokbusu ngamloi maramdi masi Sundrangi pau phanglabai khoina haijabani kana matana te masida achummani khana lobiriba nangsu apangmani Bermuda Triangle sida chingshallaga kari karamna ekhoigi prithvi asida karamna mangkhibage haibidu medeng taminasi Bermuda Triangle sida chingshan khrama tungda ekhoigi universe asidagi phawdokhraga atopa universe amaleri madugi universe asigi maming Prithiba mayam kari phawbi bage Prithiba sida ekhoi gumlaba mioi tara lei chingshan bagi sakti sida chingshan khiba taraga suma khoila asiba ko balaite makoi universe ta admo hingkhigani Bermuda Triangle sida ekhoi na chingshan khamatu da red light ama kapthoi hain hairiba si masi yamna phajaba wakhalonni adu masi Sundrangi pau khomlubai khoina phangjaba de masi red light kaptong lebisi Prithiba sidagi mioi basi yaurakle haibagi saminni haina takli makata ba pau si tharamda khani bagi adomna nungai khanbiragadi like tawbiramu pami khanbirasu like tawbiramu adomna ahan muktabo iragadi subscribe tawbiba ishikau biganu Adongi comment sungai jeri makha mireng tamina kisi Prithiba sida sunate Prithiba sida Bermuda Triangle habam shalari Bermuda Triangle sida shomuka phawdok naba macha amasulairi bani phawdok phamma sida mathang leirakpana ekhoigi hauji Prithiba sidagi chathiba phawdok kiba chingshanbai sakti sida chingshanlaga atoba universe sida phawdok kadawri bani Masi universe asida di Prithibu kauba mamok leiri Masai Prithiba asida leiriba mioi tara da aikoi ga chap manaramba aikoi misak manaba khudingba tara thong leiramda masigi Prithibi da di kunda hengat khragani maramdi masi asumak lusanba hengalei taklibani mayam asi thajabibra thaja phamsu thokte maramdi masi asengmrate adongi pothanabani aina haijariba sisu asengmamangni khalaga thajabiyu adubu mayamgi wakhalnadi khalambayai angawbani haidna ai angawbnatte universe asibu Sundrangi pau kaya na nainara kari oirapa yabagi yabda thijalibani Prithibu asidagi kari thawdo wathok thokpagi hamta sumayama khangbiyu akoigi Prithibi sida red light kapthokhiba utpa akoigi Prithiba da yorokpagi samin utpa oina red light kapthoklibasi Prithibu asida su utpa lei
मसी मतमदना अखोइगी पृथ्वी असिदगी उलक्लिबा लाइट असि white ni hairi मरमदी मसी पृथ्वी असिद white असि ओइरिबसि करिगिनो हाइबा तारगदि मसी मी याम खले हबदो ताकलिबनि हाइरि मसी के साइन फ्रैक्शन फैक्शन कया कया नैनरबा असि मयाम करि फाउबिबगे आदोंगी कमेंट हाइबियु करी मतांगी नैहना हन्निंगबगे हाइबदु खौरांगदसु ngaijiri आदोंगी कमेंट पृथ्वी पृथ्वीबा पृथ्वीबु मसीदसु नते यूनिवर्स कया कया मसु लैरिबनी यूनिवर्स मयाम असि करमना लोइबन नाइगनी नैनबदा खंबियु ताबीरिबा खुदिंगमकपु थागतचरी मथंग करी वीडियो ओहनिंगबगे हाइबदु